Küm 100 tejakdang, Longkong yimtsüngi Khristar osang tajung marudang, Riyongsanger aser Medemsanger putu mapang, Meri Aona den anema konang mangko bushiba mapang liasü. Ajisaka kodang Mejensanger putu tetenzükleni ait, küm 1917 küm, Longkong lima Mejensanger putu tetenzüklen, August 15 nü Yimkong Litento nü Akoya arogo nungi tsürabur Yimyabangba aser Yangyimsen arogo nungi tsürabur Jongpongmeren tena den tetsür telok ka anir arua Khristar osang tajung agizükang ta sayutsüngi. Saka iba mapang, iba yimsü tasenji yimer shingaia agizüktsü mamulung. Aser parnok nem tajemtsütsü aser chiyongtsü asüng magütsü, loktibo meyipa teka tazüng yok. Ajisaka tsürabur aser marbubai par kidang item atianutem aser atianutsürtemji aniketa ano pa den tsürabur aser Sangtemlepten, tsürabur aser Shilososang, aser tsürabur aser Temsülepzük par pezü tongmelang tamang agi Khristar osang tajungji agizüka amanga tenzük. Iba anogo nungi tenzüka parnoki tsürabur aser Sangtemleptener kidang sentepa temulung agi kendena Khrista temeim indang jembitepa sarasadema telongjem tekülem ka liasü. Aji oda par mapang parnoki item kensa tena tekülem agi, Yisu tamarenba Chuba, ne mapa nai rendakjang, menen yimsü samadakjang, ne yim kera aitdakjang, ozü nübur meimchir amangang, ozü tenük agi Yisu tejak mangu, saka pa tekülem agi pa den ali sako, pa külem meimdang ali kodak sako, tamang agi shikang tener kodak adong sako, ta sa tena liasü. Saka tamangertemji parnok ishika dang aser tongmelang nisungtem asünung, aiben limapurtemi parnok atalaja, nenok tsümar küma aorji kimong alu nunga metendaktsütsü, nenokbo Yihova lujisa jia jema liang ta mezüngmeshi. Ibai kanyongi tamashi anembongtsü, mazük maru mapa, alima raksatsü aser wara tamajung ka jaokba amai tilutsü mesü, yamaji atalaja tilujaka par mulung kodanga ajema maküm. Saka parnoki tongmelang tamang agi Khrista mechioki akanga amang. Tia ka tiangluri parnok nem lenmang lapokja, iba kümjisa küm tatemlen, Süngratsü arogo nungi tsürabur Süngjemkaba, Korasang, Süpongnungba aser tsürabur Onendiba par pezü adoka, tamanger tekabu ka mesüngi aliba nemji, sen sembak ka tenla agüja, tsürabur aser Sangtemlepten mission kibur asütsü shima arogoji tenzüktsü. Yamaji par tongmelang tamang agi küm pungu, küm 1917 nungi küm 1921 tashi, tekülem ki ka makai, kibok nung sentepa tekülem agia aru. Aji oda, iba sülenang küm 1923 küm January 23 nü, tamangertem par pungu, Marbuba, tsürabur Shilososang, Sangtemlepten, Temsülepzük aser Sajunglemla, Jakbai ia Jakba arogo nung, tzü nung baptia arogo züngsem aküm. Temeimbatem, arungma, asenoki shisadangdi, küm 1917 küm, par pezü iba Khristar osang tajung agizükba sülen, tanübo asenok kotaka inerar asenoki shisadangdi. Sen sembak ka tenla nungi asen arogo kotaka renlokra litsü. Tazüng tashi nunga asenoki reprangdangra, tanübo Asena asen yari adoka lir masü no? Taküm peyong Tsüngrem tenzüktsü purtema, laishirtema, asen arogo nungi peria dang adoka lir masü no? Teka tait nunga asenoki shisadangra, asen sasepbo teka taitertema peria adoka lir masü no? Aser aji oda senso tajunga aika adoka lir masü no? Item ajak ya Tsüngrem nungi adi. Asenoki ano maneni ken Tsüngrem nem bendanga agishilaba, aser Tsüngrem dak rangloker asen tilatiba kümshir külen asenoki jajara, iba Jubilee mung ya asenok ajak asoshi temoatsüba mapang ka asütsü. Temeimbatem, asen senso tajungtem, anükabang tajungtem, tembartem, asen arogo iba küm 100 ajungba benjong mung amungdang, ano asenoki maneni Tsüngremer taochi sangdongdi ta ayongzüker Tsüngremi moajang. Kanga pelar.